Nangsi kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum kopi pusi media along vang nangkok ma? Alam ke lalo, inut arloso aphrang ke la APHLC along pusi alang kachekrong, seta halaso ahut ta achoi chingchoi an lokchot. Lapen ke Jem Hanse along damlo. Dak pen ako chongkrak-rilo, ako APHLC along vangtanglo, APHLC pen ako non BJP chongkrak-rilo. Amen lake Koilani Tissopi pu. Lasi inut abang ke Aitina Timungpi. Latum kopi pusi hi chongkrak, hi chongkrak. Neli nangthan-ikpo, labang ke tangka kilup. Tangka pen bahere latum ajat ta chinine. Lasi tangka pen ta ajat ta latum klem hai. Laso monit, non ta monit kerek lok pu dak Dhansiri constituency, hala Bolero pensi khela lok pu ajo phirlo ta. Lasi lason arloso keklang abang ke itum khei longri aphan me-o-e ason henodak arloso ason itum khei longri aphan kejok van ave. Lasi nelitum pudam. Lasi sodak pen nelitum pinremlo. La Aitina Timungpi lapen ke la Koilani Tissopi kechoklem kechokche. Ladak non ta atum ke aphrang nangdodun pu, APHLC achoi chingchoi lok pu, laso ahut ta. Halaso ahut ta latum kam klemkle ke hem aru to lunsi lason loksa apor padam. Kam asi thekthe latum. Kam le hodai kok seta hedi. Ajai klem ta, kam ta klem ap-ik. La tangka, kaita tangka. Lasi nelitum latum aphan condemn lo, strongly condemn lo. Lapen ke dak APHLC along kevang ahut ta Tuliram Ronghang aphan loksi kangton kiputot BJP party aphan, non ke hako BJP along chidun thuerelo, katherak amek ave laso arloso. Konatsi amek kechar ma pusi neli arju ingtungduk. Jem Hanse aphan ta ko-an ke sorsa. Jem Hanse aphan ta kepachiru ko-an ne. Ako non Tuliram aphan ta laso damde ako ke ko-an ne kangton kiputot. CM Tuliram Ronghang kehai aphan ta. Lasi lason arloso ke dak Karbi Anglong keklangkle dak si keme athe pima khei longri virkokji. Non latum laso arloso banghini ke keche aso akeng arum si kedo kangtung atum latum ke. Keche aso akeng arum si kedo kangtung. Lapen latum khei chinghon he latum. Longri chinghon he. Khei longri aphan panungkuk latum tangka lup, khali tangka, khali tangka. Lasi neli ahin pen latum aphan ke condemn lo, pen non aphi lason Karbi Anglong, Dima Hasao, East West Karbi Anglong ke lahai akam kehingno akam klem nangne pusi neli pachinilo. Accha, khe, labang ni mali tum si, hospital jui kote, Dhansiri ban kon kan hok di lai, APHLC kan ya. Oh, latum Aitina pen Koilani Tissopi BJP along kedun abang ke ladak ke thang kanaho ave, lasi rat abang ke manghu nangne, lasi neli pachinilo rat aphan, lake latum abang ke henodak, latum ke a character pen chenglok kote ta hingno, latum ke, lasi ladak aphrang ta APHLC along kedo ahut ta latum ke kam klemkle, kasila thektik, hem loksi kedo. Lapen BJP along le akam pilok ta latum thang klem ap-elo, thang klem thekthelo. Apor padam pen bahere ke tangka ke kechothap, tangka pangrum thap pen bahere ke ajat le thekthelo latum banghini ke. Pini dak kepusi press meet itum do nangkok ma alamthe lake lalo. Alanglitum non pitpat vit alangtum hihoi hihoi alanglitum la Kalyani lapen Aitina Timungpi latum banghini alam aphuthak apotsi nelitum press meet do nangkok. Athe kopi apot ma alanglitum keklem kedam arni ke-ong angko APHLC along alangtum pulo, dangdodun pulo. Puvoiphit setame alanglitum halaso ahut setame keklem kedam meme. Chinilo puvoiphit setame to choklo pusi ilitum accept bomlo. Pu amatsi pu ilitum asar atum kanghon ko-an ani alanglitum kesung abatai setame kerap abatai dopiklo. Setame laso kerap ke alangtum aning akachingjinso, akachinghon amatsi ave. Aitina lapen la Kalyani latum banghini ke. Tissopi. Kalyani Tissopi ke. Lasi lason ta chok he, alanglitum keklem a-ot. Lasi non alanglitum kecheng ke ipu APHLC along pulo. Aphi alangtum kopi kematha pen lone, alanglitum ako NGO alongsi alangtum chepa-ok ponthulo. NGO along chepa-ok pondet pen ako alanglitum chiklo jonthom ne amoi alanglitum longdunlo, nangchoningri lilo pu ilitum asar atum along sar. Ilitum ke NGO ke henokdak apot nanglitum nang accept thu nangji pusi batai batai sai atum asar atum kengri vanglo. Si sar atum abang ke to choi bo, mesenji bo, alanglitum aning ephong heno ma heno verve, monit atum ke batai batai heno verve bo pu ajoine pen amat kanghon thusi alanglitum aphan inghon pen alanglitum aphan nelo accept thudetlo. Accept det pen alanglitum kevang arni amatsi kesung nangchohang. Kesung nangchohang kopilo nelitum family kesung, keso pu. Medical along admit chok apot nangrap nangji pu. Laso kerap alanglitum avi pinang pusi sar atum ihin ihin kecherap kecheto ko-an ani alangtum ahokpet alanglitum rat lapen ilitum Karbi longri akesung chinilo, ako chevangthu ke alanglitum mesenlo pu laso kanghon kipidun, alanglitum a-blood avi akelok bongphli nang pu sar atum pilo. Sar atum rapdun pen pidunlo. Tangka poisa pen chenglok, avi nang pen chenglok alanglitum sar atum do-an cherap chetodun pensi pidunlo. Pidun pen pame-etlo, release-etlo. Setame pame-et pen ako don kakeklang kopilo jo alanglitum Aitina Timungpi lapen Kalyani Tissopi atum kechomatha ot kopilo non abang ke pu amatsi pu PO PO pen ke ako non BJP alongsi alangtum ako kechepa-okdun thuji angring kethe ba kechepa-okdunpo, chepa-ok-etlo mene non angring kethe thektik. Ako pu kalilang alangtum gari ihum pensi alanglitum along along arpu avedetlo tangdet ta. Halaso pensi nelitum ke arpu alanglitum aphan than-etlo. APHLC along pen ke alanglitum secretary president arpu ta alanglitum aphan ke than-etlo, ave masa avelo, member anta ave alangtum. Setame non karjulong khobor birta kelong ke nelitum alanglitum laso arpu pen ama ajakong ke-ensi alangtum non dak monit kereklok pusi pu. Monit kereklok pusi pu, anke gari ihum do alanglitum chitrim chivin toi si do pu non alom ho. Lasi ilitum Dhansiri arat atum manghudun nangne lake. Manghu masi manghudun nangne alangtum non arpu dolang pensi alangtum monit nangkerek puke lasi kroidunri alanglitum ke lake Karbi Anglong arat atum aphan kanghon amatsi aning avelo lapen ilitum Karbi angdeng det longri akesung ke latum ke chininedet ajoinelo alangtum ke mutan ongthe pudam pulo tangte ili arloso atum ke alangtum ke to isi cha sanong ta alangtum akemesen mesen alangtum arnam alam adu. Ta buji chetang pulo alangtum. Son ke heno pu abang ke. Me heno alangtum plak thek nang pulo. Setame laso kethekthe ajoinesi ihi hoi, ihi hoi, ihi hoi, ihi hoi. Son ta me pu he. Ihi asar atum aphan chongthuidet. Ako ihi dunthuijui chok la poisa ajoine alangtum lason chongthuidet ta chok he. Lasi neli jong nelitum Dhansiri Women Wing, Women Hoi pen ke alanglitum aphan ke lake chokche pusi nelitum jongdam lake. Kalyani Tissopi lapen Aitina Timungpi abang ke lake chokche thektiklo alanglitum ke. Son ta chokchok ma monit atum ihi dun hoi, ihi dun hoi ta chok pu he. Non ako BJP along aphan non 10 tarik alanglitum meeting ko-an ani monit kepangrumji pu he, lake chokche lake alangtum lake. BJP along ta mo kopi tong alangtum kecheplang onleji lo ne lake. Theklor malo lake. Non ihin ta dun ta ihin ta dun hoi, ihin ta dun ta dun hoi a pinak latum. Lasi non ta angring kethe thektik la nelitum khobor birta longbomlo. Non gari pen monit kepangrumrok pu alangtum ke monit pangrumpo to lasi neli non choningri Karbi Anglong ilitum dak Dhansiri atum aphan, ilitum a-women atum aphan choningri angtung ke lake la manghudunri, ludunri, latum agang ke lake alangtum ale aphan chot lake nangtum nangphar, apharlo nangkachojorji atum lake. Lasi Dhansiri arat women atum madu ta, lak ilitum Dhansiri arat atum majok ta manghudun nangne pen Karbi Anglong arat atum majok ta manghu masi manghudun nangne alanglitum ke amethang ale aphan lake. Kalyani Tissopi lapen la Aitina Timungpi abang ke lake alangtum ale aphan chot lake nangtum manghudundetri. Pine apekok pen, pine a-blouse pen nangtum aphan padok itang ho. Ko pine apoisa 23000 pen nangtum aphan lapu si toto asap sap jo pini hajira aphan pu nangtum lundetri. La neli ahin pen kejong nam kangtung abang ke Karbi, non dak ilitum Karbi akesung ko-an arni ke, nanglitum aphan ke nangthan thedet setame nanglitum Karbi Anglong arat atum abang ke nanglitum si chinilo, ilitum Dhansiri, non Dhansiri pensi ilitum dak press meet dolo, lasi laso alam along aphuthak apot ke nanglitum la Aitina lapen Kalyani aphan abang ke nanglitum asap puta alam masi nangtum enri. Lake nanglitum pharlo lake nangchojor aphan lo ke atum ke kam keklem no. Gari pen dode sangse dah. Lasi laso gari pen dode sangse adon tin anuttin aphan phone koriji. Anuttin aphan adon adon ta tang-on damji. Tovar chetong lok aling ta alangtum arni ponji padok ponji sitame kroidunri lake. Lake nanglitum pharlo nangchojorji aphan lo lake. Alangtum ale aphan chot lake. Ilitum Karbi Anglong arat akeduk akesung ke latum ke asap puta chinine lake. Lasi ilitum dak Kathar sir lapen pu jo alangli MS Tokbi atum aphan pen chenglok alangtum ke kechongthui loksi kedamtang sitame alanglitum keklem pinak ente. Lason athak halaso kene NGO along ta alangtum chongthui kangdetlo ke ente. Thik lason athak ladak non BJP along kejoin dun ta alangtum non ilitum ako kechevang depa ako alanglitum kechongthui lason akam si nangchoklem. Lasi alangtum chokche lasi nelitum women, Dhansiri women abang ke nelitum kroi, laso apot ke nelitum ke chokche pusi jong-amji. Alo, lasi nelitum press meet kedo abang ke lake women ahoi atum aphan lapen Karbi Anglong dak Dhansiri atum aphan an choningri padik krimlo, lasi laso 10 tarik a-meeting abang nangtum manghudun masi manghudunri, lake nanglitum apharlo nangkechojor lake. Lake Leni Tissopi lapen la Aitina Timungpi latum abang ke lake. Latum ke puta ali puta ali hihoi hihoi poisa ajoine tangka la Aitina Timungpi latum abang ke lake. Latum ke puta ali puta ali hihoi hihoi poisa ajoine tangka ajoine si alangtum lake ilitum aphan nangpamanghuji aphan keklem. Lasi nanglitum majok ta ludun dari ladak ke manghudun dari, lasi nanglitum kadokave aphan ta nelitum women, Dhansiri women hoi pen nangchoningri alam ke lalo. Dhansiri arat aphan sitame neli ahin pen kardom pipajirlo, kardom. Lapen adunthu nangtum press media korte dak kevang apot sitame nangtum sitame akiru kiparpiklo. Neli non apor ingjir banghini atum aphan kepudunji alamthe asau tuche, lasi neli Dhansiri arat aphan kepachini ning aphan sining hanglo. Non het jong itum women a-secretary pen sitame thanlo. Sitame neli alanglitum banghini aphan ke leadership pu pen ke alanglitum aphan theklongle, alangtum ke leader a-ot kali. Athe inut leader pulote kemang adim lelipti ke alangtum sangsedetji, leader ahokpet leader pute. Non ke alanglitum jongjong ale akam aphan si klemlo. Non het jong sitame thanlo, alanglitum aphrang ke APHLC James Hanse along angbong lomdun thulo. Lapen dak ako chevang thulo, alangtum ke chevang ke alangtum ke arpu kar-i aphan ke chevang thu. Netum aphan arpu nangchepek pon thulo ke netum nanglitum nangchevang thupo. APHLC along si alanglitum pu. Non alang MS Tokbi tame alanglitum aphan a-character chinisi alanglitum aphan menmen alanglitum aphan arpu pipe. Laso ajok si ako non BJP along kedunji pu abang ke lake si manghumeme, alanglitum aphan ke leadership pu abang ke hok dam athai masi avedetlo alanglitum aphan ke. Athema jongjong ale amethang pok lana aphan. Athe inut leader pulote kachesong abang nat-ta nanglitum aphan nangkeja ponji, lapuson kemesen atovar nangkeja pon pu ke thekthelo alanglitum ke. Athema nanglitum aphan tovar angbeng pen nang-orup pen apar ke thang thekthelo. Alangtum nane poisa longchom lote la aling si alanglitum dunpo. Lasi Dhansiri arat aphan neli choningri dunle thotlo, alanglitum along ke chepahelo dun nangpo nanglitum. Non 10 tarik meeting do pusitame alanglitum along kedunde aphansi neli ahin pen choningrilo.